Tô mano cá tá siga mano tá tô esqueu não é tá parte mano que eu vou cá o cá mano o tio acho que é que é mochão que é isso aqui é que não tinha algo que não se olha Dr. Wilson não vinha a pena mas desse aqui é um tagi mo aho é que nem o é cá que me chama o tal que hum tá por essa me gosto me tá parte mano mas que eu vou cá mano tal que Niks kehtee niinku ottaa niinku teven kaakset. Nka kitaapin? Otstakaa, se on se mantsuus kaaksi huit. Mhm. Oh jaa, otstakaa. Hapsi sammappu kone piimaakat teven staikim niinku. Skaitin tiki wa muski hika ki miuskagut. Eha, ngwihta maa, muski hius.